Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 25-мӗш сессийӗнче ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет проектне йышӑнчӗҫ. Хисеплӗ депутатсем, хаклӑ хӑнасем! Чӑваш Республикин пиллӗкмӗш суйлаври Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 25-мӗш сесси уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретӗп. Йӗрке тӑрӑх кӑҫалхи раштав уйӑхӗн 7-мӗшӗччен ҫитес виҫӗ ҫула бюджет проектне йышӑнмалла. Ӑна хатӗрлеме тата сӳтсе явас енӗпе тӗрлӗ комиссисем хутшӑннӑ. Халӑхпа пӑхса тухнӑ чухне те 200 ҫынран кая мар пулнӑ. Унта 15 программӑна пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ҫак пӗлтерӗшлӗ документа йышӑннӑ чухнехи экономика лару-тӑрӑвне те шута илме хушрӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производствин калӑпӑшӗ ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре те палӑртнӑ йӗркепе кӗртеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен тупӑшӗ те ӳссе пырать терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Чӑваш правительствин ӗҫне Раҫҫей шайӗнче лайӑх хак панӑ. 165 миллион тенкӗ ытла грант уйӑрнӑ. Эпир вӑл укҫапа ача садне ҫӗклеме шутларӑмӑр. Мунча, сауна валли мар, терӗ Юрий Попов. Залра ларакансем пӗр-пӗрин ҫине пӑхса куланҫи турӗҫ. Мӗн пирки сӑмах пынине пурте пӗлеҫҫӗ-ҫке. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет проектне кӗртмелли улшӑнусемпе паллаштарчӗ. Ҫав-ҫавах тӗрлӗ фракци депутачӗсем парӑнасшӑн пулмарӗҫ. Ӗҫ ветеранӗн стажне чакарма, Шупашкартан тухса кайнӑ чухнехи транспорт ҫулне юсама, Ҫӗмӗрлери йывӑрлӑхсене татса пама укҫа пӑхса хӑварнӑ-и? Коммунистсене пошлинӑсене ӳстерсе, штрафсене пысӑклатса патшалӑх тупӑш туни пӑшӑрхантарать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене патшалӑх ӗҫне тӑкакланӑ ҫӗре ярасшӑн. Ун пек политикӑна эпир ырламастпӑр терӗҫ вӗсем. «Справедливая Россия» фракцирен тухса калаҫакансем те бюджет проектне тӗплӗ тишкернӗ. Тӳре-шара ӑна ытла та пысӑк хавалпа йышӑннине палӑртрӗ. Анчах та тӗнчери, ҫӗршыври экономика улшӑнӑвӗсене шута илменпе пӗрех терӗҫ. Ҫавӑнпа хӑрушлӑх туйӑмӗ ҫуратнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Патшалӑх хыснине кӗрекен тупӑшпа тӗллевлӗ усӑ курни пирки те иккӗленӳ пуррине палӑртрӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне республикӑн патшалӑх парӑмӗ ӳсни пирки аса илчӗҫ. Ҫапах та 2015-2017 ҫулсене хатӗрленӗ бюджет проектне йышӑнчӗҫ. Патшалӑх хӑй ҫине илнӗ социаллӑ тивӗҫсене пур енлӗн пурнӑҫлама шантарнӑ унта. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.